Tere sõbrad, täna on väga, väga tähtis päev, väga oluline päev, päev, mida ma olen ootanud. Väga kaua. Ühesõnaga, täna me unboxime Silver Play buttonit. Ma arvan, see on õige asi. Aga ühesõnaga, hakkab kohe asjaga pihta. Täna sain siukse asja endale posti, lõpuks ometi. See on siis kaualt võtetud kaunike, kes ei tea, Silver Play buttonid jagatakse siis 100 000 subscriberi täitumisel. Ja sellega tegelikult siuke põnev story ka, et tegel ma juba mingi 100 tonni täis sai, siis ma juba tegelikult siis juba applyisin, et see asi lõpuks kätte saada. Ma olen, kuulge, saadke mulle see, põhimõtteliselt YouTube ütles mulle, et ma lihtsalt ei saanud seda ja mul öeldi, et su kanal ei ole kõlblik bla bla bla, siis ma olen, noh, ma ei viitsi tegelda. Aga nüüd viimati kõdegi lihtsalt uuesti sattusin selle asja peale, siis ma ütlesin, okei, miks mitte veel proovida. Ühesõnaga, ma saatsin neile kirja, nad oli mingi, oh, tavai, ma olen adress, me saadame sulle. Ja siin see asi on, aga ma eks tavame. Tõeks ise ka teada, mis seal lõpuks nagu sees on, sest et reaalselt ma olen seda ootanud juba nii fucking kaua. Ja see, kuidas ma selle asja kätte sain ka täna kullerit. Ühesõnaga, vene kuller oli ja siis põhimõtteliselt asjad läks niimoodi. Tere! Tere, mina UPS kuller, meil on paksin teile, ta tahaks allkirja. Jaa, muidugi. Aata, aga mis see on? Ma vaatan YouTube. Parim blogger. Okei, palju on siis, okei, davai. Ühesõnaga, ma olen siis see parim blogger. Ma lihtsalt ei oska midagi selle vastata, aga teeme lõpuks selle asjale lahti siin. See on siike haruldane moment, sest et ma ei tea väga palju eestikeelseid channeleid, kes on siukest auhinna saanud. Endalgi põnev. Võtame selle asja siit välja siis. No nii, selline näeb see välja. Siin sees on väike kiri, vaata mis nad siin kirjutavad. Susan, CEO of YouTube. Ei, allkiri ei ole päris. Ühesõnaga lihtsalt tänavad ja ütlevad, et ma olen tubli, et ma sain 100 000 subscriberid. Ja kas sul midagi väga erilist ei ole, selles lahe ikka. Aga nüüd see siin on, võtame kile ära. Ja trummi põrin. Ja palun. Siin see siuke asi meil on. Presented to Andrei Zevakin for passing 100,000 subscribers. Siuke ta ongi meil siin. Midagi eriliselt, ma lootsin, et on midagi lahetada, aga samas see on lihtsalt award nagu what you get. Aga ei, väga lahe. Selle nüüd pean mõtlema, et kuu panna, kas ma jätan selle stuudiosse või ma võtan selle koju kaasa. Ühesõnaga, selline ta on kaua tehtud kaunike. Nüüd siis järgmise awardina nagu öeldakse. Million incoming. Aga ühesõnaga, aitäh teile kõikidele, kes on nende seas, kes on reaalselt viitsinud subscribeida. Ma loodan teile, mu content on meeldinud ja kindlasti see aasta tuleb veel väga, väga palju lahedad ja põnevad asju, nii et kindlasti pange see subscribe nupp, vajutage like. Sest et kunas ikka näete, et kunas Eesti YouTuber unboxib on ju Silver Play buttonit eesti keeles. Aga ei, ma olen üli rahul ja mulle väga meeldib see, kus ma nagu olen jõudnud ja see on kõik tegelikult tänud teile. Nii et tegas midagi, olge tublid, olge mõnusad, head koolivaheaega, kellel on kool. Ja näeme teiega juba järgmises videos ja muidugi need, kes tulevad Eesti Laulu finaali vaatama, tulge kindlasti, olge tšau, ma olen seal koha pealt, tere päev, saame rääkida, ütlustada, muljetada, nii et näeme teiega seal. Aga seniks, tšau pakka! With it.